Un lourd plateau de nuages blancs écrase le cap. Le canigou miraculé, frappé par le soleil, ouvre ses veines de neige blanche. L'étang pétrole surgit du calme de la vie. Marcher. Je marche un matin de juin, la vague odeur de feuillage chaud accompagne mon errance. Sur les traces de mon enfance estivale, les bases cubiques des pylônes, surmontées d'une pyramide, semblent dégouliner toujours de la même rouille. Mais je ne suis plus attentif comme avant aux lézards qui vivement se cachent dans l'ouverture ombrée d'une muraille offerte. Je reviens de ville. La chaleur est montée, pourtant pas de senteur florale et une lassitude d'une marche éternelle dont je ne comprends pas le but. Subaptice. Au pied de la murette, un vrac d'acanthes en fleurs et de belles de nuit ouvertes au soleil. L'accent. J'ai un accent chantant, voguant sur les étangs, le thym et la lavande. C'est un accent dansant des danses inconnues, venu de tous les points de la rose des vents. Rafraîchi par l'air pur des prairies de l'enfance, puis réchauffé au feu du soleil du midi. Faux accents de Provence, accents du Languedoc, aux effluves marins de ma mère adorée, et tenant de mon père les sons plus affirmés des vignes de l'Héron. De l'air dans les lauriers, embaumant le cyprès, le garonne des Romains, mais aussi la jonquille, des prés noyés d'eau vive. Il vit là cet accent que modulent les vents et l'air calme des jours, si souriant au dehors et si triste au dedans. Un rayon de soleil ranime sa brillance et sa vivacité embarque à nouveau sur le dos de sa mère, la Méditerranée, en un flot de parolées, toute voile dehors. Virages estivaux. La route sinueuse de la Clape, vitres ouvertes. La foule invisible des cigales scande frénétiquement l'éphémère message d'une éternité. Dans les hachures d'ombre et de lumière, les pins sculptés comme des bonsaïs sur leurs rocs disparaissent chacun à leur tour. Le paysage ondoie, flou dans la chaleur de l'été. Une vie, blême les arbres de l'oubli, terne mes larmes dans la nuit. Déçu le fol espoir d'être connu au soir, le rêve d'un amour qui eût vécu toujours. Bientôt viendra la mort me privant de décor et du doux sentiment d'exister au présent. Agonie du jour. Je regarde vers le lointain, le proche disparaît. Vacances à la ferme. Le frêne chargé lourdement maintient son port gracieusement. Son tronc jaune taché monte au soleil par des lichens gris. Ça roule. L'air mi-chaud du début septembre plonge dans la voiture. Me frôle, m'entoure, me baigne, ça roule. Le vent bouscule les roseaux ébouriffés dont les lanières battent en désordre. Ça roule. Une éolienne encore immobile, une grue de levage. Le paysage change, mais la route demeure. Ça roule. Instantané entier. Ramure singulière. Où quelques feuilles dispersées évoquent la grâce aérienne des ocelles sur les plumes du pan. Pan. Si d'un roseau entre mes doigts s'ouvrait la flûte à sept tuyaux, je soufflerais dans le premier pour libérer le vent d'été. Mes lèvres, du deuxième, disperseraient les senteurs de la sèche garrigue. Du troisième, s'envoleraient les goélands, statiques,
entre le bleu du ciel et le bleu méditerranéen. Monterai du quatrième, chaleur des pierres, vignes et oliviers. Du cinquième, bouillonnerait l'automne et la fermentation des fruits, les figues sur l'arbre écrasé, les parfums de vendange. Presque dernière étape, échappé du sixième, le froid du triste hiver dont jamais ne savons s'il portera en lui un printemps à nouveau. Septime, pleurerait à jamais mes rêves de mortel. Automne. Chaleur d'été s'en est allée de l'autre côté de la terre. Les oiseaux fuient dans le brouillard. La libre Occitanie. J'écris la langue des croisés, mais mon cœur bat en occitan. Je parle avec l'accent d'ici qui m'est resté en héritage. Mon pays est espérance, il est le plus beau de la terre. Sa culture fut en jachère un seul moment après la guerre. Maintenant il se relève, fier d'être en Méditerranée, parmi les peuples en réveil. Sainte-Marie-des-Prés. Vivre pour parcourir Sainte-Marie-des-Prés et des prairies fleuries où poussent les rosées. Vivre pour adorer Seigneur, ciel et nuages qui dominent les temps et les intempéries. Vivre pour pénétrer les angéliques forêts, clairières et terres sèches qui m'abritent et m'accueillent. Vivre enfin pour rêver d'un vrai chemin qui monte dans l'humidité du matin vers un ciel glorieux à la fois doux et métallique. Émotion. Comment décrire la nuance d'une nature verdoyante quand le ciel devient lourd en accentuant sa verdeur? Comment écrire l'amour de deux cordes vivantes qui cherchent à oublier qu'ils ne font que passer? Comment encore parler d'un monde qu'il faudra se résoudre à quitter? Voilà, je vais lire le dernier poème de ce recueil, qui est, vous verrez, un petit peu dédié à mes amis. J'aime. J'aime les bois flottés, rejetés par la mer, entre sable mouillé et sable desséché. Ceux de Chapergojal, assemblés, colorés d'outre-mer et d'émeraude. La nature aussi, depuis qu'enfant vit lever, j'apprivoisais l'humidité noire des réveils matinaux pour l'ouverture aux écrevisses. Le monde que l'on fréquente, celui des arts et du spectacle, Jean-Claude Boraco, tonitruant Stentor, et Christian Pastre, l'écrivain, découvrant de sa voix qui semble effleurer la profondeur des choses. Stéphane Kowalczyk, cinéaste génial, s'enthousiasmant de délivrer 100 000 idées encore prisonnières. Puis l'Écosse à nouveau, la clape et ses calcaires, les 1000 chênes verts. Oui, j'aime la nature et l'amitié des hommes. Le sang de la terre. La vigne a bu le suc des nécropoles antiques. Un cyprès, raide et sec comme un vieux vigneron, plante sa flèche sombre dans un azur sans âge. Sur le chemin rocheux, les soirs de vent salé, l'ornière sonne au pas d'un cheval solitaire. Vendanges, amours immémoriaux de l'homme et de la terre, chair de l'air épaissi par les feuilles mûries et les fluves des grappes. Bacchus dans le feuillage fait offrande au soleil des fruits de son désir. Des filles, aux bras cuivrés pressent dans leurs mains vierges le jus sombre et collant des grappes recueillies. Vigneron de toujours, lève la tête hors de ta souche. Regarde au loin le vent marin pencher une voile latine. De l'amphore à la machine, toujours la même terre rouge.
pieds plantés dans l'argile friable, joues sculptées au soleil et au vent. Bois le sang de la terre à l'abri d'une combe hérissée de garrigues. Dans les caves en pierre, l'ombre sent le tonneau imprégné d'anciens vins. Sous les arcs métalliques des caves cathédrales, les cuves en béton se fardent aux couleurs de la peau de raisin. L'odeur du mou monte en encens vers les hautes toitures. Des hommes nus, couverts de rafles, naissent en s'étonnant du ventre d'une cuve. Le soleil dans le verre allume le couchant. Le fruit mûr et la pierre et le bruit des charrettes. Mains de femmes rugueuses à la table de fête. Ceci est notre sang, le sang de la terre. Ma joie marche en riant dans l'air frais du matin. Elle va d'un pas alerte, détournant son regard des raideurs de mon corps et de mes bleus à l'âme. Un rayon de soleil caresse le trottoir. D'une femme surgit la beauté singulière. Les absents de mes jours me pressent de jouir, eux qui, de leur vivant, me voulaient voir heureux. Innocent, je souris aux passants qui me croisent. Fidèle au rendez-vous des visages goûtés, de qui je n'atteins rien que la seule présence d'être chargé de vie et d'amour en puissance. Qu'une femme raidie au visage fripé salue en vacillant sur des jambes incertaines. Je lui offre mon bras, nous traversons la rue, abolissant le temps dans l'élan d'un fou rire. Des oiseaux chantent haut au-dessus des voitures. Dans la main d'un platane, des pigeons se chamaillent. Un bourgeon tend au ciel les prémices d'une feuille. Je marche sans autre but que l'attention au monde. L'orage peut gronder, le canon aussi. La mort peut s'avancer dans mon corps en silence. Consciente, sans peur de la fée annoncée, ma joie chante en marchant dans l'air vif du matin. Printemps, place de l'hôtel de ville. Une brise de mer taquine un drapeau sur la façade austère de l'hôtel de ville. Le soleil pèse sur les épaules des jeunes filles en bretelles. Une main délicate offre une tasse blanche au carmin d'une bouche. Les femmes aux bras nus rajustent leur coiffure avec des gestes engourdis par l'hiver. Derrière les lunettes de soleil, leur visage de statue semble sourire. Un homme se penche en arrière pour rire. Des passants se hâtent vers un ailleurs toujours plus prometteur. Un chien trottine en flairant le sol. Deux corps s'enlacent pour la première fois. La brise glisse sa main légère dans les chevelures et sous les jupes. Du murmure des buveurs attablés monte un éclat de joie qui s'élève vers l'éternité bleue. Loin, au-dessus du donjon médiéval, la pointe brillante d'un avion trace la ligne vaporeuse de l'instant. Oasis. La voiture cahote sur les eaux d'une piste. Un homme, couleur d'argile, seul sur l'étendue du désert de cailloux, nous guide vers l'oasis. Dansant sur les galets cachés sous l'eau boueuse, nous traversons l'Oued derrière ses jambes maigres. Des palmes bruissent au milieu d'un four de roches fauves.
au limon de la berge, mon corps se rappelle la musique aigrelette de notre matin. Jardin de l'oasis, pied dans le sable, tête dans le vent chaud qui agite les palmes. Canaux d'irrigation, blé en herbe, barrière de palmes tressées, humble humanité des choses. La joie me revient de nos corps au réveil, persienne du matin sur des mains qui caressent. Dans la cour, au mur de boue séchée, le thé cascade jusqu'au verre. Le plateau ciselé affirme sa noblesse sur le sol de cailloux. Une fille en babouche promène, nonchalante, sa peau de terre crue où perle la moiteur. Un homme en chèche bleue fixe, au-delà des murs, le lointain d'une dune. Son visage farouche s'alanguit dans les mouches. Les pierres éparses d'un ancien cimetière se pressent à l'ombre tiède d'un marabout. Vie sans âge, étalée dans le linge râpé qui sèche sur la roche. L'oasis de ton corps colore le soleil, les êtres et les terres. Un tagine safran aux saveurs de peau nue. Femme. Océan indistinct et souffle de nos vies, mer. Premier pas vacillant vers les plis de vos jupes. Grand-mère tricotante à l'ombre d'un tilleul. Chevelure de neige sur des robes de deuil. Vieil aveugle guidé par mon bras incertain. Jeune fille riant à l'éclat de vos yeux, de ma terreur devant vos tout jeunes duvets. Nuque aux petits cheveux caressés par le vent. Taillé bras en dansant, timidement frôlés. Visages invitants à franchir leur beauté. Femme, femme, saveur de corps promis, femme vie, femme ventre, fleur de sein éclose dans la main au détour d'une aisselle. Soyeux du pli de laine, chemin de l'ineffable, élan de cher ami, découverte complice de ce grand inconnu au creux de nos deux êtres. Chacune, tour à tour, unique dans ma vie, mêlant toujours plus loin épidermes et mots, profitant des leçons de nos vies décrispées, oublions qu'il en est dans la tension des peaux, à tâtons, frères et sœurs, jusqu'au fond de nos nuits. Fillette, aux bras graciles sous des robes frileuses, mère en combinaison sur un lit de nuit tiède, crinière aux bras laiteux, libraires à la page, sourire énigmatique d'autres vies fantasmées, femme, corps et lumière, esprit libre et ami. Et le dernier, visage. Des visages se mêlent au reflet d'une vitre, poursuivant leur chemin vers les murs de la vie. Visage d'inconnu s'enfonçant dans l'oubli. Des yeux, sans s'attarder, affirment leur présence, dans leur éclat d'azur soudain mélancolique. Certains, furtivement, sourient de connivence. D'autres, sans gravité, jouent de la séduction. Des yeux pressés fixent au loin leur inquiétude. Visage célébrant la beauté féminine, calligraphie du rire inscrite au coin des yeux. Des regards qui s'allument dans la rougeur des joues, les rides se moquant des vaines complaisances. Visage aimé, passant, visage insaisissable, antichambre de vie à peine entreaperçue, mirages émouvants de beauté singulière, courbe pleine des joues encore juvéniles, et que dire des lèvres précurseurs de l'intime? Douce chair du dedans exposée sans pudeur, porte de l'âme, ouverte en toute inconvenance, allée des mots, du souffle intime et des soupirs,
bouche vivante, lèvres humides, nacre tendre, ou bien usé par tant de rire et de plaisir. Visage que ma main ne parcourra jamais, vous mettez de la vie le sel, la promesse. J'effleure chaque jour en vous l'illimité. Les pierres bleues, c'est tout de suite là dans la chambre. Là, à cause de l'aube, un jour semblable à un autre. Du jour qui hissé comme c'est. Mais Sparpaille, dit-il, en jetant le drap sur le côté, en basculant son corps sur son pied gauche, se dresse et cunu se penche à la fenêtre. Il ouvre sur un ciel oiseau, un ciel de bleu. Et c'est plein d'extérieur, plein de bruits chantés et dialogues. Là, dans le jardin, avec coq, poule, canard, tourterelle, plus bas en terrasse, des lézards qui oublient la veille des chats. Il dit même pas chaud, et après il fait déjà chaud. Une force du corps le raidit, une force qui vient aussi de partout, il dit. Une allée avec son bout, à son bout, deux piliers de marbre et leurs boules bleues qui dansent sur une longue falaise en mer. Au milieu, un portail pris à pic avec ses deux vantaux entrouverts toujours. Il dit, sais-tu que ces pierres bleues qui collent à mes yeux, c'est mon papé qui les a façonnées avec sa massette dans la carrière de Romani. Sais-tu qu'il les a seulement dégrossies en tournant autour pour qu'elles montent dans le ciel. Et c'est Ramon, notre Nopasaran, le maçon du Payas, qui les a fixées sur les piliers pour qu'elles ne volent pas seules. Ainsi, mon jardin reste suspendu sur la joncasse et scelle dans les vents. Moi, je suis là avec tout, qui est là et qui bouge, parce que tout est entremêlé de moi, sur moi. Je vois le bouge comme si c'était pas moi qui le voyais, parce que moi, je le dis, je ne me vois pas. Je ne vois que ce qui n'est pas moi, le bouge. Ce que j'aime, c'est, et c'est contre moi, qui colle à moi, contre ma peau, contre mes yeux, qui entra aussi en moi que je ne connais pas. Sûr, il n'y a que le bouge. Mais je sens qu'il y a autre chose dedans moi, sous la fleur de peau. C'est de l'intérieur que ça vient, comme un magma, comme le magma qu'on dit de la terre. Puis, après sa croûte, sûr, il y a l'univers. Je sais, je sens, je suis ça. C'est ça, car je suis ça qui me vit comme tout, je le dis. C'est ça qui dit que je suis moi, pour que je vois tout ce qui n'est pas moi. Et c'est ça qui est fort, car ça c'est beaucoup, c'est immense, c'est infini. Infini, j'ai dit, c'est ce tellement de bonheur qui m'est offert, là tous les jours, et que chaque jour, je n'ai pas le temps de recevoir, moi, de recevoir. Alors demain, je le dis, je vais me lever avant l'aube. Il sourit. Maintenant, les pierres sont, elles sont bleues. Elles collent à ses yeux, oui, et avec elles, il s'oiseau. C'est splashé des heures entières dans l'étang. J'ai couru depuis le village, quelques mètres, puis c'est l'étang. Les sables coquillés, les bourdes qui s'enlimonnent sous la nappe transparente. Et c'est dans l'eau que je cours encore, avec les pieds qui trouent le miroir, le cisaille comme un laboureur, puis l'éclabousse solaire en pataugeant comme un canard avant l'envol. Et l'eau s'écarte à vitesse sonore du bout de mes pieds, ailé, tranchant comme un couteau. À la frise de l'eau se dessine un filet qui constamment se déchire, se défait, se repousse, se meut en reflet et sur l'ocre du fond se recompose en trame ondulatoire. Les lames, cyanes,
se cernent de fils au maillet souple en transparence dentelle. Mais dans l'onde, rien ne s'en mêle, ni l'anguille, ni la méduse, qui seules sont mes jambes. Dans les couleurs aux limites des mélanges, de l'échange, à l'instant l'eau se gélatine, épaisseur aquatique, où je splash en trébuchant. Et le chaud s'étend sous mon ventre, d'un picotement de sable, d'une incision de coquille. Les bras étendus, je brasse une gelée saturée de pourpre et d'or, je brasse un lit de méduse. Puis mon regard rempli d'huile d'eau, je kaléidoscope l'espace. Et quand je bondis, c'est pour mon jeu d'enfant. Je bats l'eau et saisis des méduses dans le geste, les projette en éclats d'eau, en graisse enluminée, et autour tout se grêle et tourbillonne. Les dentelles se déforment en souffles et heurts. Je ris la bouche en sel, bouscule l'eau et envole les méduses autour de moi. Leurs boules glissent et se délient dans le ciel comme des soies, scintillent, crisselèrent, puis s'effondrent, s'étendent au loin molles et nues. Je splash à nouveau en rive et m'oublie sous la surface de l'eau, où informe se fait silence. Le baiser. Ses lèvres brûlées, elle ne porta pas ses mains sur elle. Son corps devenu inerte s'était transporté au bout de ses lèvres. C'était une chaleur intense, au goût indéfinissable, peut-être le goût de la chair, enfin révélé, nu dans une abîme de lumière. Dans ses yeux, elle l'avait vu courir devant elle, et cependant, elle lui dira plus tard qu'elle n'avait pas su le voir poser le baiser et s'enfuir en courant. Elle le dira avec, à cet instant, le souvenir du regard, ce regard qu'il avait porté sur elle, la folie qui l'empêchait de voir les yeux, de le voir à lui, de le voir se précipiter sur ses lèvres, de prendre ses lèvres, la certitude de ce baiser, dans ce qu'il définira comme le silence. Le silence immaculé se plaît-elle à prononcer, mais aussi un espace volatile, avec seules ses lèvres carmines agitées légèrement, entrouvertes, éperdument fixes au milieu du vide. Oui, dit-elle, le temps avait une durée d'espace. Le baiser abandonné laissait ses traces éternelles. Acte. Le baiser était ses lèvres, et elle le balbutiait. Ses lèvres le nommaient, et au-devant d'elle, en elle, elle l'entendait de par ce souffle au bout d'un verbe. Lui, après sa course, revenu auprès d'elle, dans ses paroles, il avouait son acte et demandait qu'elle l'excusât de trop d'amour, de trop d'actes, de l'acte fou, car il s'agissait de lui qui ne se savait pas accomplir un tel acte, si ce n'est que dans ses yeux, soudainement, il avait vu le baiser grandir avant qu'il ne se réalise. Déjà, elle lui tendait les lèvres. Là, maintenant, tout est calme. Calme et fini. Le regard sur la terrasse chaude. Calme. Et là, les chats dorment dans l'ombre du laurier rose. Fini, l'action est terminée, le temps semble arrêté, il n'y a pas de lézard, d'oiseau. Fini, tout est calme, maison au jardin, et au bout du couloir, dans cette maison, contre la porte, vers ce jardin. Dans une poussée obscure, j'appuie ma tête contre la moustiquaire, cogne mes yeux dans l'odeur forte de la lumière, frappant le métal, dérisoire, une odeur de vide, brûlant. Et là, ma tête qui bouge, qui se balbutie aux cils des yeux, des clartés, des jeux de couleurs complémentaires, avec les mains aussi qui jouent en pianotant la lumière à travers les particules de la trame métallique.
puis vers ces traces modelées sur le corps nu, le bas du corps aussi nu de ce ventre quadrillé, gaufré à ce pénis tendu, compressé. Aspirer au-delà du vide chaud, aspirant au-delà, et ce dans cet autre, la tête plongée dans une boue de vide, si chaude, si tellement chaude à gronder et qui gronde, là à la recherche de l'ombre. L'ombre. Vers l'ombre. Cette ombre dans la chambre où elle dort à nouveau, où déjà à son habitude, elle dort, déjà et toujours. Là où vers elle je me tourne, là dans l'ombre. Mais à quoi bon? Pour elle, c'est non. Elle ne veut pas, elle ne veut plus. Elle ne veut plus ouvrir sa chair, me laisser entrer dans sa chair. Elle ne veut pas. Elle ne veut plus voir cette queue dressée, attente qui la veille. Qui surveille son éveil. Là, vers elle, brusquement détournée de la gangue flamboyante, aveuglée, je ne pense pas, je ne pense plus. Seul, j'avance ma queue, le long du couloir vers la porte, et après la porte, toujours dans cette chambre, je me couche dans l'oubli du refus, de ce refus, et je pose mon corps sur son corps endormi. Je la couvre de mon corps chaud, de ma queue dure et chaude, et brusquement, d'un coup de rein, sans autre mouvement, j'entre en elle. Là, j'entre brusquement, et elle se tait encore, enfouissant mon incandescence au plus profond de l'ombre. Et là, je suis à naviguer dans le silence, silence doux et si inattendu. Un temps suspendu, un temps de paradis retrouvé. Vite, vite maintenant, et j'éjacule. Silence autour de mon cri, silence dans mon cœur qui s'abat, silence dans mon oubli, silence, oui, et elle hurle. Elle hurle, les mains retenues, le corps en croix, puis ses jambes battent les draps, battent mes cuisses, puis vite les mêmes gifles me griffent, ses poings résonnent sur mon dos, ma tête. Son ventre danse en secousse vive, se dégage de moi, me bascule, me projette inerte hors d'elle, hors du lit. Elle hurle étendue, le corps abandonné. Elle grimpe sur moi et me frappe dans une violence déconcertante. Debout, elle me piétine avec les gouttes de sperme qui fusent de son sexe perle sur moi. Elle hurle et tape, mais je ne débande pas. Moi, masse de chair tendue vers cet extrême, oubliée dans le désir, ne vivant que la chair, épousant les coups, les bras, le corps qui s'acharne sur moi, je me blottis en elle. Je me blottis dans ce que je ne peux abandonner. Je me blottis dans la douceur attendue qui s'offre malgré elle, que j'offre aussi et qu'elle refuse encore au-delà du possible. Et j'avance la queue à nouveau vers l'ombre, son ombre, et j'avance la queue jusqu'au possible de l'amour. Amour fou, fou d'elle, du corps en furie, du corps d'amour. Et dans ce lit, en elle, moi blotti, tellement en elle, tellement blotti, que ma queue est inévitablement en elle. Et autour, à nouveau tout bouge, papillon dans l'océan, en vagues de draps, battements de pattes ballerines, d'ailes trop latérales, trop cendres, mais aussi de griffes et de poings autour d'un point du corps à vif et avide, nu, centre de tout, vide et ombre, puis encore battement des corps à coups de cœur, battement dans l'obscur jusqu'au bout de l'obscur, et là brusquement avec le cri, la queue enserrée en ce vagin, sans bouger, déverse le sperme étoilé au lieu où maintenant il n'y a que la lumière, là avec le cri comme le silence, la lumière comme l'obscur, vide, vide. Comme la vie, là, en ce jardin, avec cette porte, sur ce couloir, sur l'infini. Petit à petit,
je m'amenuise. Meubles en merisier, pieds cassés, verre moulu. Trouvez-moi un ébéniste. Petit à petit, je m'amenuise. Homme humilié, mâchoire et pieds brisés, gisant dans la baignoire. Plancher raboté, feuilles de papier coincées. Voir les allusions aux alluvions. Bibliothèque au fond de la gorge. Ressources inépuisables. Saisir le papier, bientôt y mettre le feu. Affalé, cabossé, au seuil de ton palier, maintenant j'entre à reculons. Dans la biosphère, les vaches à lait blanches et jaunes couvent les œufs et le pognon. Ne plus aller aux putes, rabot gris, mains bleues, pieux en or massif, trouvez-moi un rat blanc. Dis-moi où tu en es de tes ressources halieutiques. Des bulles dans ton bain, et prends-toi enfin en main. Oiseau excité au printemps exige d'être concentrique, exige d'être parfois comique. Les critiques s'agrippent sous la peau de mon chien, veine du Labrador, brille, rivière canadienne. Recueil de peau, poésite. J'ai dépecé l'humanité, imaginé les plus belles femmes se lavant le sexe. J'ai dépecé l'humanité, imaginé les plus belles femmes au déjeuner les doigts dans le nez. Je t'ai tatoué, je t'ai boulé, le jus qui coule de ton cercueil va me servir en politique, à en faire un parfum. Canard laqué et bien grillé, cochon de lait et pris de panique, invité au méchoui. Tu t'es écorché, tu t'es blessé. Avec du mercurochrome, je tente de recoudre tes atomes. La couleur de ta peau, la douceur de ta peau, innocence de ce fardeau que tu portes comme un drapeau. Recueil de peau, poésite. Les babines. Facebook montre son cul à la chèvre. Bergerie numérique. Alpage en favori, manque de neige en avril, insomnie difficile. Saute mouton à canine, bergère virée cette année, maître Seguin réveillé et désolé. Montagne en gésine, où courent les loups en résine. Silence des agneaux, candidat au suicide. Fourrage en terrine manque cruellement de protéines. Mouton à canine, à pas de velours se dandine. Bêlement la lune, louvoyant et obscur. Le méchoui des étoiles échoue dans le noir. Les sommets avides dérobent le pic de pollution. Le soleil dans la nuit s'ennuie du troupeau. Mouton à canine, se fout royalement du couteau. Tâche la poule, plume le buvard, mouille le poisson, abreuve le hérisson. Noircit les pales de l'hélico, sans remords, sans regrets, traverse la vie, brouille les pistes, fais gaffe à ton abscisse,
congédie le passeport, étudie les passes montagnes, enjambe les sommets, traverse la frontière, déplie tes genoux, range tes pantoufles, sans aucun effort tu es beaucoup plus fort, plonge dans la couleur noire et n'oublie pas de rôter à heure régulière, ouvre ta maison, invite les voleurs et réincarne-toi enfin plus de 1000 fois. Alors, accroché au grillage, mutin, avalant la poussière, pèse sur l'homme libre à queue de serpent. Décourage les PV, homme à poigne, femme à barbe se rase d'ocre et de sang, la poule. Échelles inversées montrent le chemin. Poids, poutre, fille pixel débarque le frelon. Elle est au téléphone. Boum, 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 bac, urba, occipital, vacances au Népal, mémo mémorisé. Humoriste à la ruche, on préférera les abeilles. Dormir, enjamber le kayak, la greffe a pris. Râteau à vapeur déballonne le tout. On voit mourir les accordeurs. Piano en bois bien droit, œil, doigt, d'or, dîme, pouraillon, plastifon, scanasse, barboteuse, biflon, fagurel, estafanon, potric, maliqueur, bonjour peuple roumain. Minimaliste minimalise la liste, roi des mangues, et à qui profitent les banilons? Poisseux, homme cadavre, Solange s'apprête, mélange ses cheveux à ma purée, saut de l'ange de Solange à la piscine du quartier. Plongeon carpé, pointe des pieds, touchée, Solange habille le gosse en lui faisant des bosses. Doigt dans l'encre, fleuve sous la pluie, Solange avance sur la poudre, écrase la rouille et mandate un vieux clou pour baliser le toit. Des voix romaines coulent dans mes veines. Légionnaires envahissent mon corps. Au col de Panissard, j'ai la valve pulmonaire qui s'emballe. Les fils de Rome hors d'Italie se passent volontiers d'un lit pour se faire sucer le long de la Via Domitia. Voix du conquérant à la froideur rectiligne qui s'enfonce sans répit dans le cul des jeunes filles venues d'ailleurs. Posées là en bornes humilières, en machines à sous, dont les canalisations en plomb intoxiquent Narbomartius, qui transporte du carburant aux riches villas romaines. L'Espagne cultive son raisin et la Grèce lui propose ses lignes graphiques. Amis archéologues, armez-vous de courage avec du goudron et broyez enfin les os de ces hommes nouveaux qui se prennent pour Néron mais qui n'ont pas le courage d'incendier la ville sur la montagne pelée, nous obligeant à baisser la garde. Bientôt, ils feront de nous. Ils feront tomber nos glaives en souvenir du temps où nous étions centurions, nos tuniques et nos cuirasses empêtrées sur ce chemin de liberté. Dans le chariot chaotique, nous avons frôlé le mur pensif qui s'est réveillé. Il a interrogé la bête bleue. Elle s'est mise à rire de cette olympiade d'un nouveau genre en nous lançant son javelot. Des voix romaines coulent dans mes veines.
Des troupes se transportent hors de mon corps, en me laissant un sentiment amer et de dégoût. Humaine comme ça.